Government khan toh, tai khan toh, tata dangor khan toh 7 baji age para pathabo, 8 baji age te pathabo etu la rules thake na. Hoile bi koa nishina, tai khan toh etu age te bi jai na. Hoile bi etu par 7 baji par kura piche te aro 8 baji enika time te bi pathai thake. Tata khan pathai thakibo. Ama khan etu public khan toh auto khali auto nohoi kena sob public khan chota gari kiman ase sob dukh pai thake. Rules tu banabo lage, hoile bi tai khan enika misa misi laga rules kanun banabo, kanun laga par kuribo, enika kura tu bishi biya ase. Etu tu ama khan public complain nokara pra enika hoi na ki hoi etu tu najane. Iman tu nokore, ini 5:03 nohole 5:04 ena te para ahibo dia aro 5, 6 na, 6, 7 baji napunchi na eni bar kuri dia ene heavy trucks khan na. 6 baji, 7 baji tak birai thake heavy trucks khan na. Aro bishi jam hoi jai. Rati te tu, etu tu sam te 6, 7 hoile tu birabo napare. Matlab 6 noha, 7 noha ke de na. Rules tu aro strict kuri dile bhal hobo na ki, ena ekta request kuri ase government ke na. Gari running sai hisab te toh khushi khushi pathai di na ki, ami khan la bhabna toh kile moi khan bi gari cholai thake, auto khan cholai thake, toh kunba passenger khan bi ketiaba dari dari kam thaki jai aro bimar manu bi thaki jai, etu time te phot punchi bole dikdar hoi jai. Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaaz. Aji ami khan ite Nagaland gate te ahi ase. Aru ite aina thaka tu, itu moikhan case lowa thaka tu purana ase, notun nohoi. Aru itu ki ase koile tu, itu traffic jam, itu howa karne itu case lowa le ase. Aru itu case tu, itu takhan Nagaland state la bitor te truck khan tu takhan ki timing para jabole di ase. Nohoile bi kiman timing te jabole di ase, etu la opor te huda hudi sabo, etu deploy kurina thaka police khan ke hudi sabo, aru other drivers khan ke bi ekbar huda hudi sabo. To sir, etu Nagaland gate para heavy trucks khan entry kuribole tu etu ki ki alop ase, olop janai dibo. Timing tu morning 7 tak, sam 7 para morning 9 tak tu ban ase, no entry ase. Hoile bi etia koa nisina security la, medical la, nohole ba highway khan la, kunba sahab khan la knowledge la thaka laga tu moikhan bi etu tu in kuri de. Nohole tu no entry timing te tu dusra gari khan tu entry nai. Aru moikhan hunia hisab te tu etu heavy trucks khan tu 7 piche te entry kuribo de huni, etu law te ase kuishe. Hoile bi moikhan hunia hisab te tu apni khan tu 5 nohole 5:30 enka te gushibo de ase. Etu apni khan tu kile etu rules follow nokuri na apni khan para nijor para etu heavy trucks khan ke entry kuribo de ase etu? Nai, eta moi ahi kena eta 3 days nishina hoise. Kintu moi aha piche te tu etu tu nai. Timing thik cholai ase, kintu eta koa nishina special case, security la canteen khan la saman la gari ahi jai. Enaka laga tu moikhan bi etu tu sahab khan la knowledge te etu tu in kuribole de. Nohole dusra gari khan tu no entry timing te tu entry kuribo nade. Hoile bi ki jane traffic point te town te tu like middle te bi gari garage khan tana kisim bishi ase. Tar para bi in kuri thakibo pare, etu tu moikhan kobo napare. Kintu gate para tu moikhan like no entry timing te tu gari tu entry kuribo nade. Etu side para nahi na alag district te bi aru saman khan unload kurina aru load kurina aha la tu etu case la tu ase nai? Etu la tu ena ase ki like moikhan gate par hoi kena bi gari garage khan, godown khan bishi ase. Tate unload kuri kena nohole ba tat para ki kuri kena aha ja movement tu thakibo pare. Kintu as long as moikhan yate ahi kena 3 days punja majo te tu moikhan interstate laga tu timing tu chuli ase, follow kuri ase. To sir, etu traffic maintain kura karne apni khan tu traffic police aru takhan la majo te etu coordination tu ase nai aru kinka jai ase etu tu? Acha, etu tu bishi kiba rush hoi jaise koile tu moikhan bi moikhan la sob Dimapur sob kiba traffic point ke tu kobole napare. Hoile bi moikhan la nearby police point tate thaka khan ke tu moikhan ene intimation de, aru mobile party khan ahe, tahan ke bi enaka ase koina situation la tu moikhan bi etu tu update kuri de. To bro, etu Nagaland gate la bhitor te drugs, heavy drugs khan ahibole tu 7 baji piche te ahibole diye. To tahan tu etu rules follow kore na nokore? Iman tu nokore. Eni 5, 3 nohole 5, 4 ena te para ahibo diye aro 5, 6 na, 6, 7 baji napunchi na eni bar kuri diye, eni heavy trucks khan na. Aro morning te bi travel kuri thaka na. Morning te eni around 5 te bon kuri wala thaka na. Aro 6 baji, 7 baji tak birai thake heavy trucks khan na. Aro bishi jam hoi jai. Rati te toh, etu toh sham te 6, 7 hoile toh birabo napare. Matlab 6 noha, 7 noha ke de na, moikhan toh bishi diktar pai. Aro yate toh ami khan kobo pare, hoile bi alag te toh najane na, kobo napare. Heavy trucks khan toh aro bishi birai, heavy trucks before 7 na, bishi birai. Aro etu karne bishi dukh pai, jam na, public khan. To tahan para etu government para rules order banai na thaka to tahan follow nokura to apni etu la upor te ki kobo mon jai ase? Etu tu olop rules tu aro strict kuri dile bhal hobo na ki, ena ekta request kuri ase government ke na. Eni chutu mana ase hoile bi na, olop request kura la ase. Etu tu olop rules tu aro strong kurile bhal hobo na ki, na bhabna, moi la koa toh. To apni tu auto driver na ki ase apni tu? Moi tu studies bi kore aro eni auto bi chole. To moikhan bi jane etu traffic bishi ase na, etu la, etu opor te apni ki kobo mon jai ase? Ki koa? Moikhan bi sob jane traffic tu bishi ase na, etu heavy traffic tu, etu la traffic la opor te apni ki kobo mon jai ase? Etu tu ki kobo na aro. Gari bishi hoise aro etu la opor te etu din te bi birabo de na, kila trucks ase najane hoile bi, etu Blue Hill tu etu Nagaland gate tu na birai thake trucks khan bi na, hoile bi aro etu karne bishi jam hoi jai. Apni khan bi sabo paribo, etu Blue Hill te jai na saile na, etu station para ulai na ahe, kila hoile bi najane hoile bi trucks khan na bishi ulai. Aro Blue Hill la rasta tu eman bia ase. To moikhan public khan para etu traffic la moikhan bi problem bishi face kore tu, etu concern authorities ke apni ki tahan message dibo mon jai tahan ke? Ami message dibole mon ja toh ekta strong banai na olop ami khan chutu public khan ke toh eman diktar dibo nidile toh bhal ase, bhal hobo na ki na koa ami kobo thaka toh. Aro olop strong banai le bhal hobo. Ekta, ki kobo? Action toh na, action loile bhal hobo. Aro ki ki hoile bi na, phat action loile bhal hobo na ki koi na, etu message dibole mon jai ase. Auto uncle, apni etia auto driver ase toh, etu tahan toh, etu heavy trucks khan ke ahibole tahan rules follow kura na nakura hoile bi, tahan toh etu heavy trucks entry kuribole toh 7 baji te ase hoile bi tahan toh etu la age te para entry kura diye na, na tahan toh rules follow kore? Enika ase na, government khan toh, tai khan toh Tata dangor khan toh 7 baji age para pathabo, 8 baji age te pathabo, etu la rules thake na. Hoile bi koa nishina, tai khan toh etu age te bi jai na. Hoile bi etu par 7 baji par kura piche te aro 8 baji enika time te bi pathai thake. Iphale para Assam para Nagaland jaile bi, Manipur para iphale Nagaland para yate ahise koile bi, enika 8 baji, 9 baji, 10 baji enika te bi Tata khan pathai thakibo. Ama khan etu public khan tu auto, khali auto nohoi kena sob public khan chota gari kiman ase, sob dukh pai thake. Etu para ama khan bi koi thake na, etu tu nohok, nokoribo lage na. Rules tu banabo lage, hoile bi tai khan enika misa misi laga rules kanun banabo, kanun laga par kuribo, enika kura tu bishi bia ase. Etu tu ama khan public complain nokara para enika hoi na ki hoi, etu tu najane hoile bi na, enika tai khan adat government laga etu adat tu bishi bia ase koi kena ama khan bi etu khushi no pa laga ekta ama khan auto driver, ama auto cholai thake, jam para bhara bi maribo no pare, din din bishi jama hoi jai, 500, 400 enika pai jai, tel hali kena. Jam howa para. Etu karne, etu tu olop government bi etu sai dile tu bhal ase koi kena etu ama la auto driver ami eni moi janai di ase. Oh, tu dada, etu rules te thaka nishina, tahan tu Nagaland gate para heavy trucks entry kuribole tu 7 baji etu rules ase. Hoilebi tahan tu etu rules follow kore na nokore tahan tu? Etu ami khan bi bhabi thake, etu traffic jam hua tu koile tu timing tu di kena ase tai khan, hoile bi timing hisab nohoi kena gari running science subject tu khushi khushi pathai di na ki, ami khan la bhabna tu kile moi khan bi gari cholai thake, auto khan cholai thake, to kunba passenger khan bi ketiaba dari dari kam thaki jai aro bimar manu bi thaki jai, etu time te phat punchi bole diktar hoi jai. Aro etu jam opor te ami age kuru, ami age kuru koina tate bishi accident bi thaki jai, manu khan jokhom bi bishi, bishi jai. Etu para ekta time, formality ekta time bhal para fix kuri dina, ketia dangor gari khan ene ketia charile traffic jam komti hobo, ena hoile toh traffic jam ketia komti hobo, ene accident khan ki ki etu khan bi olop komti hoi jabo. Etu para morom para olop sai dile bhal ase etu nimite. Apni khan dekha nishina moikhan ASI te bi khota koishe aro tai para koa tu etu heavy trucks tu 7 PM para morning 6 AM tak etu majo te he up down kura de aro etu army trucks khan tu takhan tu exemption ase koina janai dishe. Etu heavy kiba traffic avoid kura karne takhan bi etu koshish kura ase koina janai paishe. Aro auto drivers khan bi khota koishe aro takhan para koa tu etu heavy trucks up down kura karne takhan bi etu traffic la problems face kura ase koina janai paishe. Aro moikhan para etu government ke request kura tu etu city te traffic heavy khan etu face nokuribo karne aro etu step tu aro strong loi de, nohoile bi etu bhal para sai di koina request kuri ase. So viewers, enka news aro alag news janibo karne sai thakibi Nagaland TV. Moi reporter Niboli with my video journalist Jachin. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.